Yawng hpe a lu ai laban nhtoi rai u ga, ngu shawng nnan shakram ai hku re. Dai bat kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe htawn tsun shalai na hkawhkang lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Tara Jahprang laika daw kaba 2, daw kaji 4 hpe hti mayu ai. Anhte hpyen la ni sha hpyen majan gasat ai n rai nga i? Anhte ni yawng mung prat a majan hpe gasat taw ai ni re ngu. Ndai majan gasat ai ni yawng hpe gara hku Karai Kasang n gun jaw i nga yang, kaning rai nme law, anhte a Karai Kasang Yehowa gaw masha hpyen ni hpe manga kau nna, nanhte hpe hkye la na nga nanhte hte rau sa wa nga ai, ngu na rai wu ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta Karai Kasang rau nga ai, ngu lachyum rai nga. ကျွန်တော်တို့ စစ်သားတွေပဲ စစ်တိုက်တာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် ယုံကြည်သူ တစ်ယောက်စီတိုင်းကလည်း ဘဝတိုက်ပွဲကို တိုက်နေရတဲ့လူတွေ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် တရားဟောရာကျမ်း ခန်းကြီး 20 အငယ် 4 မှာ ဘုရားသခင်ဟာ ကျွန်တော်တို့နဲ့ အတူတကွ ရှိပြီးတော့မှ တိုက်ပွဲကို အောင်နိုင်စေတဲ့သူ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါက ဘုရားသခင်ရဲ့ ကတိတော် ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Ya dai ni, nye na ga baw hpe, nye a awng padang, Yehowa Karai Kasang, hkrum mat wa ai laika daw kaba 17 hpe anhte jawm hkaja na matu, yawng hpang lajin yu hku re ngu. Anhte yawng, anhte a awng padang, Yehowa Karai Kasang ngu anhte grai na ga sai, i. Rai timung, anhte chye na da na ai lam gaw, anhte a awng padang byin na matu, anhte dinghkrai langai hkrai a awng padang kaw madung nga ai ngu hpe n mai malap ai. Anhte lawm lawm gaw shawa nawng ai kaw jawm nawng re nna, tinang a awng padang Yehowa Karai Kasang re ngu hpe gaw malap chye ai ga re. Dai majaw, hkrum mat wa ai laika daw kaba 17 hpe mahta nna, anhte kalang bai jawm n-gun la ga, ngu na lajin yu ai. ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာမှာ အောင်မြင်ခြင်းကို ပေးနိုင်တာ ဘုရားသခင် ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ထွတ်မြောက်ကျမ်း အခန်းကြီး 17 ကို မူတည်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ တစ်ခါ ပြန်လည်ပြီး ခွန်အားယူဖို့ရန်အတွက် တစ်ယောက်စီတိုင်းကို တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်လို့။ Daw kaba 17 n du shi yang, kadun ai hku na kalang bai myit lu na matu tsun dan yu ai. Daw kaba 14, lusha hpang gara ai majaw, lusha taw wa ai majaw, Karai Kasang mana muk hte up preng jaw ya ai. Daw kaba 15 kaw, Chyum laika kaw lawm ai shawng nnan na mahkawn hpe, Karai Kasang hpe shanhte Israela ni Mawshe yawng shakawn ma ai. Daw kaba 16 kaw du yang, daw kaba 16 kaw du yang, i, mana muk hte up preng hpe Karai Kasang kalang bai shaman ya. Daw kaba 14 gaw panglai rap ai lam rai nga ai. Dai rap ai a marang e Karai Kasang hpe shakawn ai. Daw kaba 16 gaw yak hkak ai, lusha yak ai a marang e Karai Kasang hpe kalang bai mara shagun ai shaloi, Karai Kasang kalang bai shaman ya. Ya daw kaba 17, ginchyum hku na tsun ga nga yang, dai kalang gaw hka hpang gara ai lam hpe byin ai. Dai majaw, Mawshe hpe Karai Kasang gaw, nang lang da ai daw hkrawng lang nna, lungrawk hpe kayat dat u. Mawshe Karai Kasang tsun ai hte maren galaw shaloi lungrawk kaw na hka pru wa, Israela amyu sha ni yawng dai hka lu na asak hkrung ai hkawhkang lu ai. Matut na hti mat wa shaloi, Amalek hpyen ni Israela ni hpe htim gasat ai. Israela amyu sha ni a matu ninghkap majan hpe hkrum ai da. Rai timung da, bum ntsa kaw na Mawshe ta sharawt ai ten hta Israela ni dang ai, Mawshe ta jahkrat kau ai ten hta Amalek hpyen hpung ni dang ai. Shana de du hkra, Mawshe ta sharawt da ai rai yang, jan du wa ai ten hta Israela amyu sha ni Amalek hpyen hpung ni hpe dang kau ai, ngu ai lam hpe daw kaba 17 kaw ka da ai re. ကျွန်တော်တို့ ခန်းကြီး 14 မှာ ပင်လယ်နီကို ဖြတ်တယ်။ ဘုရားသခင် ပင်လယ်ခွဲပြီးတော့မှ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို ကယ်ထုတ်တယ်။ အဲဂုတ္တုစစ်သည်တွေ ရောက်လာတယ်။ ဣသရေလလူမျိုးတွေ တစ်ချက်မှ မတိုက်လိုက်ရဘဲနဲ့ ရန်သူတွေကို ပင်လယ်ထဲမှာ ဘုရားသခင် အကုန် ရှင်းလင်းတော်မူတယ်ဆိုတာကို အခန်းကြီး 14 မှာ တွေ့ရတယ်။ အခန်းကြီး 15 မှာ အဲ့ဒီကျေးဇူးတော်ကြောင့် ဣသရေလနဲ့ မောရှေက ဘုရားသခင်ကို ပထမဦးဆုံးသော ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းသီချင်းကို သီဆိုပါတယ်။ သီဆိုပြီး သိပ်မကြာဘူး၊ အခန်းကြီး 16 အစားအစာ ငတ်မွတ်လာတဲ့အတွက်တဲ့ ဘုရားသခင်ကို ပြန်ပြီး အပြစ်တင်တယ်။ ချီးမွမ်းတဲ့ပါးစပ်က အပြစ်တင်တဲ့ပါးစပ်ကို ပြန်ရောက်သွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် စိတ်မဆိုးပါဘူးတဲ့။ မန္နမုန့်နဲ့ အသားကို ချပေးခြင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင် ဆက်လက်ပြီး စောင့်မပါတယ်တဲ့။ အခု ခန်းကြီး 17 ချုပ်ပြီးပြောရရင် အစားအသောက်ငတ်ပြီး အခု ရေငတ်တယ်တဲ့။ ဘုရားသခင်ကို ပြစ်တင်တယ်တဲ့။ ဘုရားသခင်က ဒီမှာလည်း စိတ်မဆိုးပါဘူး။ မောရှေအားဖြင့် မောရှေရဲ့ဒုတ်နဲ့ ကျောက်ကို ရိုက်စေတဲ့အခါ ရေထွက်စေပြီးတော့မှ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို ရေသောက်စေတယ်တဲ့။ အသက်ဆက်ခွင့်ရတယ်။ လမ်းခရီးမှာ အာမလက်ဆိုတဲ့ စစ်သည်တွေရဲ့ တိုက်ခတ်ခြင်းကို ဣသရေလလူမျိုးတွေ ခံရတယ်တဲ့။ ဒါပေမဲ့လည်း မောရှေ လက်မြှောက်ခြင်း၊ လက်မြှောက်ထားခြင်းအားဖြင့် မြှောက်တဲ့အချိန်မှာ ဣသရေလလူမျိုးတွေ နိုင်တယ်။ လက်မြှောက်တာ ညောင်းလို့ လက်ချလိုက်တဲ့အချိန်မှာ အာမလက်စစ်သည်တွေက နိုင်တယ်။ မောရှေက လက်ညောင်းတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ သူ့ရဲ့အကို အာရုန်နဲ့ သူ့ရဲ့ယောက်ဖ ဟူရူဆိုတဲ့နှစ်ယောက်က လက်ကို ဘေးတစ်ဖက်တစ်ချက်စီက မထားပေးခြင်းအားဖြင့် ဣသရေလလူမျိုးတွေ စစ်နိုင်တဲ့အကြောင်းကို အခန်းကြီး 17 မှာ တွေ့ရပါတယ်။ Ya dai ni anhte asak hkrung lam hta i, ndai prosperity gospel ngu ai i, awng dang ai, pyaw ai, ana ahkyang nga ai i, Myen hku nga yang gaw, ချမ်းသာကျန်းမာ သတင်းကောင်း nga rai nga i, madat jang grai pyaw ai i, anhte madat jang mung, anhte pyaw ai i, grai i, madat pyaw na zawn e, hpa majaw, kaja ai lam chyu re, Karai Kasang lawm yang hpa mung n byin ai, mayak manghkang nga ai, machyi ai, ngu ai lam chyu re. Rai timung, anhte atsawm sung sung li li myit yu na ahkyak ai. Ya Israela amyu sha ni hte Karai Kasang, Chyum laika gaw tsun ai, shani sumwi, shana wan shadaw hte Israela amyu sha ni hte rau nga nga ai ngu, Chyum laika gaw Karai Kasang ga sadi jaw ai. Rai timung, Israela amyu sha ni n yak ai i, pangnai hpe rap na matu hkrun lam hta yak ai. Egutu hpyen hpung ni hkan ai hpe katut sha ai. Lusha sha na, lusha taw ai lam hpe mung katut ai da, ya daw kaba 17 kaw hka, Karai Kasang rau nga ai rai timung, mayak nga ai, nga ai, nga ai. Dai majaw Karai Kasang nga yang, yawng hkum tsup sai, n re. Rai timung, anhte chye da na lam gaw, Karai Kasang nga yang yawng n hkum tsup timung, Karai Kasang gaw lam shagu kaw na hkye la lu ai Karai Kasang re, ngu hpe, Chyum laika hta Israela amyu sha ni hpe lam hpe mu yu yang, anhte chye. Dai majaw, lusha ra yang hka jaw ai. Amalek hpyen hpung ni a lata kaw na Karai Kasang hkye la ai. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ လူတော်တော်များများက ဘုရားသခင်ရှိရင် ဘဝဆိုတာ ပန်းခင်းသောလမ်းလို့ ပြောတတ်ကြတယ်။ အဲ့ဒီလို နှုတ်ကပတ်တော်တွေလည်း ရှိတယ်။ နားထောင်လို့ ကောင်းပါတယ်၊ ခွန်အားရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ယုံကြည်သူတွေရဲ့ အသက်တာဟာ အဲ့ဒီလို မဟုတ်ပါဘူး။ နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ ကြည့်ရင် ဣသရေလလူမျိုးတွေနဲ့တဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ နေ့ည၊ နေ့မှာ မိုဃ်းတိမ်၊ ညမှာ မီးတိုင်အားဖြင့် အတူတကွ ရှိတယ်တဲ့။ နေရာတိုင်း အချိန်တိုင်းမှာ အတူရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခက်အခဲ မရှိဘူးလား။ ဣသရေလလူမျိုးတွေ အစာငတ်မွတ်ခေါင်းပါးတယ်။ ရေငတ်မွတ်ခေါင်းပါးတယ်။ ရန်သူနဲ့ ကြုံတွေ့ရတယ်။ ဘုရားသခင် ရှိလင့်ကစား အရာခပ်သိမ်းဟာ ပန်းခင်းသောလမ်း မဟုတ်ဘူးဆိုတာကို နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒါလည်း ပန်းခင်းသောလမ်း မဟုတ်ပေမဲ့ ခက်ခဲတဲ့လမ်းပင် ဖြစ်လင့်ကစား ဘုရားသခင်ဟာ အရာခပ်သိမ်းကနေ ကယ်မတော်မူတဲ့ ဘုရားဖြစ်တယ်ဆိုတာကို နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒါကြောင့် အသက်တာမှာ ဘုရားသခင်ရှိခြင်းအားဖြင့်လည်း ကျွန်တော်တို့ အခက်အခဲ လိုအပ်ချက်တွေ ရှိမှာပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်ဟာ အဲ့ဒီလိုအပ်ချက်ကို ဖြည့်ဆည်းပေးတဲ့ဘုရား၊ အဲ့ဒီအခက်အခဲတွေကနေ ကျော်လွန်စေတဲ့ဘုရား၊ လွတ်မြောက်စေတဲ့ဘုရားသခင် ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့ အသက်တာအားဖြင့် ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ Dai majaw, anhte Karai Kasang nga yang, manghkang n nga sai n re, nga na re. Yak hkak ai lam n nga sai n re, nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw ra kadawn ai lam hpe jaw ya ai, manghkang kaw na shalawt ya ai Karai Kasang rai nga ai, ngu hpe daw kaba 17. Htaw, nnan Israela hkrun lam hpang wa ai kaw na, anhte yu yang, atsawm sha chye na mai nga. Ya mung Israela amyu sha ni hka hpang gara wa ai majaw, Karai Kasang gaw hpyi ai n nga ai. Chyum laika gaw yu sai, Karai Kasang shangun da ai Mawshe hpe aput angun galaw ai, aput angun galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw pawt dai i? Karai Kasang gaw n pawt dai, aten tup hkrak jaw ya ai. Rai timung, anhte chye na na gaw, Israela amyu sha ni Karai Kasang hpe aput angun galaw na, Karai Kasang hpe mara shagun na, Karai Kasang gaw lusha hka jaw ya ai n rai nga. Hpa majaw jaw ya ai? Karai Kasang gaw ga sadi nga ai re hte maren, ga sadi hpe grin ai Karai re majaw jaw ya ai lam re ngu hpe, anhte asan sha chye na ra. Ya ndai gaw Israela amyu sha ni hpe lam hpe yu shaloi, shanhte hkawm taw nga ai lam i, tsit lali ai hkrun lam n rai nga ai. Sai pru jang i, lungrawk ni hte hpring ai lamu ga gaw hkawm taw nga. Ndai zawn e sai pru jang gaw, hka shau wa na re ngu hpe shanhte tau n chye i? Chye chyalu rai nga. Sai pru jang gaw, hka shau ai ngu gaw, i, Mawshe a majaw mung n re, rai timung, kadai hpe mara shagun ai? Mawshe hpe mara shagun ai. Mawshe hpe mara shagun ai. Dai byawng Mawshe gaw hpa tsun ai i? Nanhte ngai hpe aput ngun hkum galaw, ngai hpe aput ngun galaw gaw nye ntsa kaw n du ai da, Karai Kasang ntsa kaw du ai yaw, Mawshe shadum ai. Rai timung, Israela amyu sha ni a asak prat hta dai aten du hkra, mara hpe tam ai, mara hpe mu ai, chyeju hpe malap ai, chyeju hpe malap ai. Dai majaw, yak wa shagu, Karai Kasang woi lakawn ai lam hpe malap kau nna, yak ai lam kaw mahta nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na malai, mara shagun chye ai, mara shagun chye. ကျွန်တော်တို့အသက်တာမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေ အများကြီးရှိပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ ရေအခက်အခဲဖြစ်လာတဲ့အခါမှာလည်း ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းတွေမေ့ပြီးတော့မှ ဘုရားသခင်ကိုအပြစ်တင်တယ်တဲ့။ ဘုရားသခင်ခန့်ထားတဲ့မောရှေကိုအပြစ်တင်တယ်။ ဒါကိုကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ဣသရေလတွေအသက်တာမှာ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကိုသတိရဖို့ထက် ဘုရားသခင်ခန့်ထားတဲ့ခေါင်းဆောင် ဘာအပြစ်ရှိသလဲ။ အပြစ်ရှာတဲ့အသက်တာပဲဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့တစ်ယောက်စီတိုင်းရဲ့အသက်တာမှာ အပြစ်ကိုရှာရင် အပြစ်ကိုပဲတွေ့တယ်။ အပြစ်မြင်တဲ့လူက အပြစ်ကိုပဲမြင်မှာဖြစ်တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကို မေ့လျော့တတ်တယ်။ ဣသရေလလူမျိုးတွေမှာ အဲ့ဒီအတိုင်းဖြစ်နေတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင်က မကောင်းမြတ်ဘူးလား။ ကောင်းမြတ်ပါတယ်။ ရေလိုအပ်တဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်ရေပေးတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါက ဣသရေလလူမျိုးတွေအပြစ်တင်လို့၊ ဣသရေလလူမျိုးတွေညည်းညူတဲ့အသံကို ဘုရားသခင်မခံနိုင်လို့ပေးတာမဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်ကတိတော်ရှိတဲ့အတွက်၊ ဘုရားသခင်ကဘာလဲ၊ သစ္စာနဲ့ပြည့်စုံတဲ့ဘုရားဖြစ်တဲ့အတွက် ပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ ဣသရေလmasha ni a aput angun galaw ai mara shagun ai lam hpe, Mawshe na ai da. Chyum laika gaw gade du hkra galaw i nga, Mawshe tsun ai Karai Kasang hpe, Karai Kasang e, Israela amyu sha ni gaw ya hka hpang gara de na ngai hpe nlung de kabai sat kau na daram, nye asak hpe gyam ai du hkra ngai hpe mara shagun nga ai. Rai nna, Mawshe pawt ai, n pawt ai. Hpa galaw ya ai, Mawshe hpa galaw ya. Dai wa dai ni anhte dum nta gaw kanu kawa tai na ningbaw ningla tai taw na ni, buga hpung a ningbaw ningla ni, uhpung uhpawng a ningbaw ningla ni, anhte kasi da na lam nga. Mawshe n pawt ai, hpa galaw ai. Gade aput angun lang hte lang galaw ai hkrum timung, nambat langai hkam jan lu ai. Myit masin rawng ai. Lahkawng, Israela amyu sha ni a mara hpe raw dat kau lu ai. Nambat masum, ahkyak dik htum ai, kaja dik ai arawn alai hpa re i? Shi masha ni a matu galoi mung akyu hpyi ya ai lam re. Dai majaw dai ni i, anhte a dinghku kata kaw mi rai rai, nawku hpung kata kaw mi rai rai, uhpung uhpawng kata kaw mi rai rai, byin wa ai manghkang mahkra gaw, ningbaw ni a majaw sha byin ai n rai nga. Ndai manghkang ni mahkra hpe mung hparan na, ningbaw ni kaw sha lit nga ai n rai nga. Anhte yawng kaw mung lit nga nga ai, ngu hpe dum ra ai zawn, Karai Kasang san da ai, nawku hpung a ningbaw ningla, uhpung uhpawng a ningbaw ningna hpe mara shagun na malai, anhte akyu ja ja hpyi jaw ra ai, ngu hpe Chyum laika hku na mu lu ai. ဒီနေ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ အခက်အခဲတွေ့တိုင်း ဘုရားသခင်ခန့်ထားတဲ့ ခေါင်းဆောင်ကို အပြစ်တင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ မောရှေက စိတ်ဆိုးသလားဆိုရင် စိတ်မဆိုးပါဘူး။ ခေါင်းဆောင်ပီပီ သူ့လူမျိုးတွေ ဘယ်လောက်ပဲ အပြစ်တင်တယ်၊ သည်းခံတဲ့ ခန္တီပါရမီနဲ့ ပြည့်တယ်။ နံပါတ် 1၊ နံပါတ် 2 အမြဲတမ်း ခွင့်လွှတ်ခြင်းတရားကို ဆောင်ထားတယ်တဲ့။ နံပါတ် 3 အရေးကြီးဆုံးသော အချက်ပါ။ သူ့ကိုဆဲတဲ့ အပြစ်တင်တဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေအတွက် အမြဲတမ်း ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့် ဦးဆောင်တဲ့ ခေါင်းဆောင်ကောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ခေါင်းဆောင်ကောင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Dai majaw, dai ni anhte Facebook ntsa hkan e i, uhpung uhpawng kaw na ningbaw ningla hpe anhte mara shagun ai ni law law nga nga. Nkau mi tinang hkum hte gaw mara n shagun ai, ndai mara shagun ai ni a lam hpe i, madat ai masha law law nga, dai mung n-gun jaw ai ga ra nga. Rai nna, dai ni anhte dum hprang ra ai gaw, i, Karai Kasang namman chya da sai, dum nta kanu kawa, dum nta ningbaw ningla ni, buga hpung a ningbaw ningla, uhpung uhpawng a ningbaw ningla, namman chya hkrum sai ni gaw, jeyang ra yang, Karai Kasang jeyang na ra ai. Anhte a matu gaw hpa sha galaw jaw ra ai, akyu hpyi myit dum ya chye ra ai. Dai hte maren sha re, ningbaw ningla tai ai ni mung, aput angun ai lam hpe i, pawt ai lam, kraw kata kaw n mai bang da ai. Tinang a masha ni a shut hpyit ai lam hpe mara raw kau jaw ra ai. Akyu hpyi nna woi awn ra ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Dai majaw, Israela amyu sha ni a arawn alai hpe ya dai ni daw kaba 17 du hkra anhte hti wa shaloi, kaja ai arawn alai langai mung n nga. Karai Kasang chyeju hpe gade lu hkam la ai rai tim, kachyi mi yak ai hte Karai Kasang hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe aput n-gun galaw ai, Karai Kasang hpe ga san san ai. Ya mung Mawshe hpe tsun ai, Karai Kasang gaw, "Na a man e ngai tsap nga na re." Daw kaba 17 kaw tsun ai. Rai timung, Israela amyu sha ni hpa san ai i? Hkachyi mi taw wa ai hte, panglai nawng hkyeng hpe rap kau ai mauhpa amu hpe malap kau nna, Karai Kasang nga n nga ai ngu hpe shanhte chyam yu nga ai. Karai Kasang nga kun, n nga kun pyi n chye ai. Yu, Karai Kasang jaw ai mana buk hpe sha ai, Karai Kasang jaw ai hka hpe lu ai. Rai timung, Karai Kasang nga n nga pyi shanhte a prat kaw, i, မသေချာဘူးတဲ့ i. ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့ အသက်တာမှာ အင်မတန်မှ အံ့ဩဖို့ကောင်းတယ်။ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့မုန့်ကို စားတယ်၊ ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ရေကို သောက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အခန်းကြီး 17 မှာ ကြည့်လို့ရှိရင် ဘုရားသခင်ရှိမရှိဆိုတာတောင်မှ သူတို့မသေချာပါဘူး။ သူတို့မသေချာပါဘူး။ Dai majaw, Israela amyu sha ni a prat hta n tsen ai myit hte asak hkrung ai re majaw, tengman ai lam hpe n mu ai. Mara tam ai, ga san dinglun ai hte asak hkrung ai re majaw, Karai Kasang jaw ai chyeju hpe mu sha mu lu ai, n hkam la lu ai. Jaw gaw jaw ai n lu ai nga i, myen ga nga, ပေးကပေး၏ မရ nga dai rai nga. Israela amyu sha ni Karai Kasang a chyeju grai kaba ai amyu kaba, mungdan kaba hpe up na madu ni, rai timung, ndai Egutu mung kaw na pru wa ndai ban ni langai mung Karai Kasang a chyeju hpe n hkam la lu ai. Chyeju gaw lu da ai, nam kaw kayin re na shang wa mahka, chyeju hpe hkam la na mahka, yawng si hkrum ai, langai mung n lu shang ai, Chyum laika gaw dai hku ga. Dai majaw, dai hpe yu yang, anhte a prat hta galoi mung ga san hte sha dinglun taw nga ai ni a asak prat, shi a asak hkrung lam hta mung ngut kre du hkra, ga san hte sha ngut na ra. Galoi mung n tsen ai myit hte sha asak hkrung ai wa a prat masa hpe yu, ngut ai du hkra tengman ai lam hpe n mu ai. အခု ဣသရေလလူမျိုးတွေရဲ့ အသက်တာကို ကြည့်လို့ရှိရင်လည်း အဲ့ဒီအရာကို တွေ့ရတယ်။ အမြဲတမ်း သံသယစိတ်နဲ့ အသက်ရှင်တယ်။ ဘုရားသခင်ရဲ့ အံ့ဩဖွယ်တွေကို တွေ့ရတယ်၊ မြင်ရတယ်၊ စားရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘုရားသခင် ရှိလား မရှိလားဆိုတာကို အမြဲတမ်း စမ်းသပ်နေတယ်တဲ့။ သံသယစိတ်နဲ့ ကြည့်နေတယ်။ ဒါကြောင့် အသက်တာမှာ သံသယနဲ့ အသက်ရှင်တဲ့လူက အမှန်တရားကို ဘယ်တော့မှ မတွေ့နိုင်ပါဘူး။ အမြဲတမ်း မေးခွန်းကြီးပဲ မေးတဲ့လူရဲ့ အသက်တာကလည်း ဘဝအသက်တာမှာ မေးခွန်းနဲ့ပဲ အဆုံးသတ်တတ်တယ်။ နောက် ဣသရေလလူမျိုးတွေ ဘုရားသခင်ပေးထားတဲ့ ကောင်းကြီး မရဘူးလား။ ရပြီးသားပါ။ ဒါပေမဲ့ အဲဂုတ္တုက ထွက်လာတဲ့ ဒီဣသရေလလူမျိုးတွေ ဘုရားသခင်ရဲ့ ကောင်းကြီးကို ခံစားရသလားဆိုတော့ မျက်စိနဲ့ပဲ မြင်ရတယ်တဲ့။ တစ်ယောက်မှ ကောင်းကြီးခံစားရတာ မပါပါဘူး။ ဒီမှာ မေးခွန်းလို့ ပြောတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ လေ့လာတဲ့အရာကို ပြောတာ မဟုတ်ပါဘူးနော်။ တခါတလေ ဘုရားသခင် ရှိလား မရှိလားဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ အသိအဉာဏ်နဲ့ မေးခွန်းတွေ အမျိုးမျိုး မေးတတ်တယ်။ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျွန်တော်တို့ လေ့လာဖို့ လိုပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အမြဲတမ်း အပြစ်ရှာတဲ့စိတ်၊ သံသယစိတ်နဲ့ မေးခွန်းပဲ မေးတာမျိုးကို ပြောတာပါ။ ဒီနေ့ ချစ်သောညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့၊ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားသခင်ကို အသိအဉာဏ်နဲ့ ရှာခြင်းအားဖြင့် ယုံကြည်မှုကို ကျွန်တော်တို့ မတည်ဆောက်နိုင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် ဘုရားသခင်ရဲ့အကြောင်းကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ မသိနိုင်ဘူးလား။ သိနိုင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဆရာကြီး Billy Graham က ဘုရားသခင်ကို အသိအဉာဏ်နဲ့ သူရှာတဲ့အခါမှာတဲ့ ဘုရားသခင်ကို သူမတွေ့ပါဘူးတဲ့။ ဒါပေမဲ့တဲ့ သူနောက်ဆုံးသိသွားတယ်တဲ့၊ ဘုရားသခင်ဆိုတာ အသိဉာဏ်နဲ့ရှာတဲ့အရာ မဟုတ်ဘူး။ ဘုရားသခင်ကို ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့်သာလျှင် သိနိုင်တဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်။ Ya Israela amyu sha ni, Hkanan kaw na pru wa ai, chyeju gaw kaba la nga ai, nga chyu de laga jahku lu ai ga, amyu kaba tai na re. Chyeju kaba la nga ai chyeju hpe myit mada na hkawm sa nga ai rai timung, ya kachyi mi yak hkak kai mayak a majaw, hpa tsun ai i, nga yang, Mawshe e da, anhte a kashu kasha ni hte anhte a yamnga ni hpe hka hpang gara nna jasat kau na matu nang Egutu kaw na anhte hpe woi wa ai re i? Karai Kasang tsun ai ga shanhte malap kau rai nga. Hpa majaw pru wa ai yawng chye ai, Hkanan de shang na matu. Hpa majaw pru wa ai Israela amyu sha ni yawng chye ai, amyu kaba tai na matu, mungdan hpe up na matu. Rai timung yu, ya hpa da, anhte hpe jasat kau na matu nang Egutu kaw na woi wa ai re i? Woi wa ai re i? Ndai ban ni grai myit shang sha na zawn re. Lusha hpang gara yang, mayam prat kaw sha ai nga shan di hpe dum ai, mayam prat, mayam hka hpe dum ai. Ya hka hpang gara wa yang, htaw mayam prat kaw lu la ai chyeju hpe dum ai, Karai Kasang jaw da ai ga sadi hpe malap ai, malap ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak prat hta mung, Karai Kasang a chyeju ni law htam nga ai. Dai ni anhte nawku Htingnu kaw dai hku sa na, sa nawku lu ai. Masha zawn n machyi ai. I, machyi na tsi rung kaw n sa rawng nga ra ai. Hka lu yang hka shang ai, shat shang shat shang ai. Karai Kasang chyeju gade law nga ai. Rai timung, kalang kalang anhte yak hkak wa yang, nawku jawng n kam sa, kyu n kam hpyi mat wa, Chyum laika n kam hti mat wa. Israela amyu sha ni, ndai sat lawat gaw mayam ni a sat lawat n rai nga ai. Ga sadi chyeju hte n dan ai, amyu kaba tai na matu myit n rai nga ai. Dai ru sai ni langai mung, mungdan kaba, amyu kaba tai ai jahpan kaw n lawm ai, yawng ngam ta ai. ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ ဘုရားသခင် ကျေးဇူးတော်ကို ကျွန်တော်တို့ ရေတွက်လို့ရှိရင် မကုန်ပါဘူး။ ကျွန်တော် ရေသောက်ရင် ရေဝင်တယ်၊ ထမင်းစားရင် ထမင်းစားလို့ရတယ်။ ဒါပင်လျှင် ကြီးမားသော ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ နားလည်ဖို့လိုတယ်။ ဒါပေမဲ့ တခါတလေ အခက်အခဲ နည်းနည်းတွေ့လိုက်တာနဲ့ ဘုရားသခင်ကော တကယ်ရှိတာ ဟုတ်ရဲ့လား။ ဆုမတောင်းချင်တော့ဘူး၊ ကျမ်းစာမဖတ်ချင်ဘူး၊ ဘုရားကျောင်းမလာချင်တော့ဘူး။ စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အချိန်ခါတွေ အများကြီးရှိပါတယ်။ ဣသရေလလူမျိုးတွေလည်း အဲ့ဒီအမူအကျင့်အပြည့်ရှိတယ်။ အဲ့ဒါက ဘာဖြစ်စေတာလဲဆိုရင် ဘုရားသခင်ပေးတဲ့ ကတိတော်ကို ခံစားဖို့ရာ မထိုက်တန်ဘူးဆိုတဲ့ ကျွန်စိတ်ဓာတ်ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဣသရေလလူမျိုးတွေက အခက်အခဲတစ်ခုတွေ့တိုင်း အဲဂုတ္တုမှာ သူတို့ကျွန်ခံရတဲ့ဘဝကိုပဲ သတိရတယ်။ ဘုရားသခင်ပေးထားတဲ့ ကတိတော်ကို မျှော်လင့်ခြင်းကနေ အဲ့ဒီမျှော်လင့်ခြင်းကို ဆုပ်ကိုင်ဖို့ရန်အတွက် သူတို့အဆင်သင့်မဖြစ်သေးဘူးဆိုတာကို နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တွေ့ရတယ်။ Ya Israela amyu sha ni hka kaw si ai shaloi, Karai Kasang tsun ai hte Mawshe kayat a jang, nlung kaw na hka pru ai, nlung kaw na ndai hka hpe lu na asak hkrung lu ai. Rai timung, ndai lung raw kaw na pru ai hka hpe lu timung, bai hpang gara na sha rai nga aten du yang. Rai timung, Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, ndai lung raw gaw, da, 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 4 gaw, ndai lunghkrung gaw Madu Yesu rai nga ai. Madu Yesu ngu ai wenyi lunghkrung kaw na lui pru ai hka hpe lu ai rai yang gaw, galoi mung hpang gara bai n hkrum na re. Rai timung, Israel myu sha ni ra ai, myi hte mu lu ai, bai hpang gara na rai nga ai hka hpe sha mu ai, Karai Kasang a htani htana hpring tsup ai, hpang gara ai lam bai n nga ai wenyi hka hpe n mu ai. Hpa majaw, mara shagun ai mara hpe yu chye myit, chyeju chyinghka hpe n mu ai. Chyeju chyinghka hpe n mu ai. Dai majaw, dai hpe yu ai shaloi, anhte a asak prat hta galoi mung, gade yak ai rai timung, gade jam jau ai rai timung, Karai Kasang ngai ndai jam jau ai lam n du shi e ten du hkra, yak hkak ai lam n du shi e ten du hkra, Karai Kasang ngai hpe daram woi lakawn la sai. Dai mayak, dai jam jau kaw na mung, woi shalawt na re, ngu ai myit mada lam, kamsham ai lam hpe anhte galoi mung jum tek da na ahkyak nga. မောရှေတို့ကို ရိုက်လိုက်ခြင်းအားဖြင့် ကျောက်ထဲက ရေထွက်တယ်။ အဲ့ဒီရေကို ဣသရေလလူမျိုးတွေ သောက်ပြီး အသက်ဆက်ရတယ်။ အဲ့ဒီရေကို သောက်ပေမဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ တစ်ချိန်မှာ ပြန်ပြီး ရေမဆာဘူးလား။ ဆာမှာပါပဲ။ ပြန်မသောက်ရဘူးလား။ သောက်ရမှာပါပဲ။ ဒါပေမဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်က ဘာပြောလဲဆိုရင် အဲ့ဒီကျောက်ဟာ သခင်ယေရှုဖြစ်တယ်တဲ့။ ဝိညာဉ်ကျောက်ဖြစ်တဲ့ သခင်ယေရှုကထွက်တဲ့ အသက်စမ်းရေကို သောက်လို့ရှိရင် တဖန် ကျွန်တော်တို့ ပြန်ပြီးတော့မှ ရေဆာလောင်ငတ်မွတ်ခြင်း မရှိစေရပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ အပြစ်ကိုပဲမြင်တယ်၊ အပြစ်ကိုပဲရှာတတ်တဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေအတွက် နောက်တစ်ဖန်ပြန်ဆာတဲ့ရေကိုပဲ ငတ်မွတ်တယ်။ ခရစ်တော်ကပေးတဲ့ တစ်သက်လုံးပြည့်စုံမဲ့ ထာဝရရေကိုတော့ မျက်လုံးနဲ့မြင်နိုင်လား။ မမြင်နိုင်ပါဘူး။ မမြင်နိုင်ပါဘူး။ အသက်တာမှာ အဲ့လိုမဖြစ်ဖို့ အရေးကြီးပါတယ်။ Matut na hti mat wa shaloi, Israela amyu sha ni hka lu lu ai matut na hkaw mat wa ai shaloi, da i, ndai Amalek hpyen hpung ni hte katut ai, sa gasat ai hpe hkrum ai. Israela amyu sha ni gaw ninghkap majan re ai ga rai nga. Ndai hpe yu yu ai shaloi, Amalek ngu ai gaw Esau a aru arat ni re ai majaw, shan nau lahkawng byin ai majan re ai ga rai nga. Ndai du hkra yu ai shaloi, Israela amyu sha ni ninghkap majan byin ai lahkawng nang rai sai. Langai gaw Egutu hpyen ni, langai gaw ya Amalek hpyen hpung ni rai nga. Rai timung, Egutu hpyen ni hpe Israela amyu sha ni gasat ra i nga, n gasat ra. Karai Kasang htaw panglai kaw i, yawng hpe sharu na yet sat kau ya. Israela amyu sha ni mung n lu gasat ai, hpa majaw, shaning 40 shaning Egutu kaw mayam she yam taw re majaw, gara hku hpyen gasat na shanhte n chye. Karai Kasang chye ai, dai majaw Karai Kasang yeng seng kau ya ai. Rai timung, ya Amalek hpyen hpung ni sa gasat ai hpe gaw, Israela amyu sha ni nan ninghkap ra ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. Rai timung, grai mau na zawn re gaw, ndai hpyen hpe sa ya ai gaw, Karai Kasang re ngu hpe chye na mai. Gara hku chye na mai i nga, anhte pru mat wa ai laika daw kaba 13 kaw hti yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Egutu kaw na Hkanan de woi wa na matu, Hpalisti kaw na lai yang lam katun sha re da. Chyum laika kaw dai hku ga, rai timung, ndai lam kadun ai hku na woi wa yang, hpyen ni de hkrum ai shaloi, Israela amyu sha ni myit daw myit hten nna, Egutu de bai wa mat na matu tsang ai majaw, Karai Kasang gaw hpyen n nga ai lam hku na kawai na woi wa ai. Yu, hpyen n nga ai hku na Karai Kasang woi wa ai lam gaw ya, hpyen hte hkrum ai. Hpyen hte hkrum ai. Karai Kasang shangun ya ai, Karai Kasang katut shun ai, Karai Kasang jaw ya ai mayak manghkang rai nga ai. Chyum laika gaw tsun ai, anhte n dang hkam lu ai chyam dinglik ai lam hpe, Karai Kasang gaw shi a kashu kasha ni kaw n shabyin ai, nga hte maren, Israela amyu sha ni mungdan de shang na matu, ban hte ban, ban hte ban, ban hte ban, majan gasat ra na re, ngu hpe Karai Kasang chye. Dai majaw, ya kaw na Israela amyu sha ni kaw rawng ai atsam hpe Karai Kasang shadai ya nga ai, sharawt ya nga ai, shangang shakang ya nga ai, ngu hpe mu lu. Ndai hpyen ni hpe gasat ai shaloi da, Mawshe, Arun, Hura ngu ai, Mawshe hte Arun na kahkau i, Miriam a madu wa rai, re hku rai nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw Miriam na madu wa re ngu na n ga ai. Rai timung, Yuda labau ni kaw gaw, Mawshe a kana na madu wa rai nga ai. Shan hkawng ni taw bum ntsa lung re na, taw Mawshe shangun dat ai i, Yawshu hpe woi awn na gasat shun ai majan hpe yu re na, Mawshe gaw lamu ntsa de ta sharawt ai. Mawshe ta sharawt da ai ten hta, yet tsun ai hte maren, Israela amyu sha ni majan dang ai. Ta grai su na ta jahkrat ai aten hta gaw, Israela ni amyu sha ni majan sum nna Amalek hpyen ni dang ai. Ya dai ni anhte kyu hpyi ai ngu gaw, hkrang amyu myu nga, Yuda masha ni a matu lamu de ta sharawt ai ngu gaw, akyu hpyi ai rai nga. Lachyum gaw Mawshe akyu hpyi nga yang, Israela amyu sha ni majan dang ai. Mawshe nau ba nna hkring yang, Israela amyu sha ni majan sum ai, ngu rai nga. Dai majaw Mawshe gaw kyu hpyi ai kalang kalang nau ba mat wa nna, ta su ai ngu gaw kyu hpyi ai ba ai lam hpe tsun ai rai nga. Hkring mat wa ai shaloi, majan sum ai rai majaw, makau kaw na Arun hte Hura gaw ta hpe sharawt da ya ai. Mawshe ba nna hkring mat wa ai hkra, Mawshe a malai matut na kyu hpyi ya. Dai ni anhte nawku hpung ni, ginwang ni, ginjaw ni, amyu sha a matu, mayak manghkang a matu, anhte matut n di kyu hpyi ai ngu dai rai nga, matut n di kyu hpyi ai. Htaw, shana de aten du hkra kyu hpyi ai shaloi, Amalek, Israel amyu sha ni, Amalek hpyen ni hpe dang lu ai. Dai gaw anhte myit yu hpa. Kalang kalang anhte kyu hpyi ai ngu hpe grai aloi sha shadu i? E, kyu hpyi dum nga na yaw, shara kyu hpyi ya rit, mai sa, mai sa kyu hpyi dum nga na, kyu hpyi ai daram loi ai ngu anhte n nga ai ngu na shadu chye ai i? Dai wa gaw hpa mung galaw kyu sha hpyi jaw ai bungli galaw ni she ba ai gaw nga. Ya dai gaw yu, Mawshe kyu hpyi ya ai. Kaja wa kyu hpyi ya ai re majaw, nau ba ai, nau su ai nga, ba ai lam rai nga. Chyum laika gaw mung Madu Yesu tsun nga, shi kyu hpyi ai, salat gaw sai tum sai pa zawn hkrat nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte kyu hpyi ai lam hkan e galoi mung anhte lawm ga ni re, kaja wa nang kyu hpyi ga ai, marai langai na matu, nawku hpung a matu, amyu sha ni a matu, kyu hpyi ai ngu gaw n loi nga ai. Ya ndai lam hpe yu ai shaloi, htaw shawng nang kaw gasat taw nga ai, Israela amyu sha ni a majan dang ai sum ai ngu gaw, woi awn ai Yawshu kaw mahta n rai nga, kadai kaw madung ai, kyu hpyi nga ai Mawshe a kyu hpyi ai nsen kaw madung rai nga ai, ngu hpe Chyum laika kaw mu lu. ဒီအဖြစ်အပျက်မှာ ဣသရေလလူမျိုးတွေကို အာမလက်စစ်တပ်တွေက ပြန်ပြီးလာတိုက်တဲ့အခါမှာ တောင်ပေါ်တက်ပြီးတော့မှ မောရှေ၊ အာရုန်နဲ့ သူ့ယောက်ဖ ဟူရတို့က၊ မောရှေက ကောင်းကင်ကိုမြောက်၊ လက်ကိုမြောက်တဲ့အခါမှာတဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ စစ်နိုင်တယ်တဲ့။ ကျမ်းစာထဲမှာ ဘာပြောလဲ၊ လက်မြောက်တာ ညောင်းလွန်းအားကြီးလို့ လက်ကိုချလိုက်တဲ့အခါမှာ ဣသရေလလူမျိုးတွေ စစ်ရှုံးပါတယ်။ ဒါကြောင့် မောရှေဆက်ပြီး တစ်ယောက်တည်း လက်မမြောက်နိုင်တဲ့အခါမှာ ဘေးနားကနေပြီးတော့မှ သူ့အကိုနဲ့ သူ့ယောက်ဖက သူ့လက်ကို မထားပေးတဲ့အကြောင်းမို့ ညနေအထိ လက်မြောက်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့တဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ စစ်နိုင်တယ်ဆိုတာကို နှုတ်ကပတ်တော်မှာ တွေ့ရတယ်။ ဣသရေလလူမျိုးတွေအတွက် လက်မြောက်တယ်ဆိုတာက ဆုတောင်းခြင်းလက္ခဏာပါ။ ဒါကိုကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ရှေ့တန်းမှာ ထွက်တိုက်နေတဲ့ ဣသရေလလူမျိုးတွေ သေရေးရှင်ရေး စစ်ရှုံးစစ်နိုင်တယ်ဆိုတာက ဦးဆောင်တဲ့ယောရှုပေါ်မှာ မမူတည်ပါဘူး။ ဘယ်သူ့ပေါ်မှာ မူတည်လဲ။ ဆုတောင်းပေးတဲ့ မောရှေရဲ့ ဆုတောင်းချက်ပေါ်မှာ မူတည်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒါအပြင် ဘာကို နားလည်နိုင်သလဲ။ မောရှေက လက်မြောက်တယ်တဲ့၊ အလွန်ညောင်းတဲ့အတွက် သူလက်ကိုချတယ်။ လက်မြောက်တယ်ဆိုတာ ခုန ကျွန်တော်ပြောသလို ဆုတောင်းတာဖြစ်တဲ့အတွက် ဆုတောင်းတယ်ဆိုတာ မလွယ်ပါဘူး။ ဆုတောင်းတယ်ဆိုတာ မလွယ်ပါဘူး။ ဒါကြောင့် မောရှေဆုတောင်းလို့ မောတဲ့အခါမှာတဲ့ အာရုန်နဲ့ ဟုရုက ဆက်ပြီး ဆုတောင်းပေးခြင်းအားဖြင့် ဣသရေလလူမျိုးတွေက စစ်နိုင်တယ်လို့ နှုတ်ကပတ်တော်မှာ ဒီလိုရေးပါတယ်။ ယောရှုဦးဆောင်တာကောင်းလို့ စစ်နိုင်တယ်လို့ မရေးပါဘူး။ ဣသရေလလူမျိုးတစ်မျိုးလုံးရဲ့ သေရေးရှင်ရေးဟာ ဘယ်သူ့ပေါ်မှာ မူတည်လဲ။ မောရှေနဲ့ သူ့အကို၊ သူ့ယောက်ဖ သုံးယောက်ရဲ့ ဆုတောင်းချက်ပေါ်မှာ မူတည်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ တွေ့ရပါတယ်။ ဒါကြောင့် ချစ်သောညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့၊ တခါကျရင် ကျွန်တော်တို့က ဆုတောင်းပေးမယ်နော်၊ ဆုတောင်းသတိရမယ်နော်၊ အေး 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 ဆုတောင်းပေးမယ်။ ဆုတောင်းတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ အလွယ်လွယ်လေးပဲ ထင်တတ်တယ်။ မလွယ်ပါဘူး။ မောရှေက ဆုတောင်းတဲ့အခါ မောတယ်။ တကယ်တမ်း ဆုတောင်းလို့ရှိရင် မလွယ်ဘူးဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ ခရစ်တော်ရဲ့ ဆုတောင်းတဲ့အခါ ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ချွေးတွေဟာတဲ့ သွေးလိုပဲ စီးကျတယ်။ ဆုတောင်းတယ်ဆိုတာ တကယ်တမ်း ပင်ပန်းသလို ဆုတောင်းတယ်ဆိုတာက အင်အားနဲ့လည်း ပြည့်ဝတဲ့အရာ ဖြစ်တယ်တဲ့။ စစ်လက်နက်ထက် ပိုပြီး ဘာလဲ၊ ထိရောက်တဲ့ လက်နက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ဒီအကြောင်းအရာမှာ ကျွန်တော်တို့ ဖတ်ခြင်းအားဖြင့် တွေ့ရပါတယ်။ အဲ့ဒီအရာကို ဘုရားသခင် ဖြစ်စေတဲ့အတွက် dai lam ni mahkra hpe Karai Kasang byin ya ai re majaw, Mawshe gaw tawn hkungri galaw nna, Yehowa Karai Kasang hpe hpa tsun ai i nga, Yehowa Nissi ngu ai. Yehowa gaw ninglam rai nga ai. Ninglam ngu gaw, anhte i ndai jut masum kap ai dagun hpang tsun ai rai nga i. Dawng hkawn hpang tsun ai rai nga. Dawng hkawn ngu gaw, anhte sharawt ai ngu gaw, dang ai hpang tsun ai rai nga. Dai majaw Mawshe, Yehowa gaw awng padang re. Yehowa gaw awng padang re. Rai nna, English hku gaw asan e tsun ai i. Dai ni anhte gaw anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang nga. Rai, English hku gaw, "The Lord is our banner," ngu n tsun ai. "The Lord is my banner." Yehowa gaw nye a awng padang rai nga ai. Mawshe a awng padang, Israela amyu sha ni yawng a matu awng padang ai lam re. Arun a awng padang, Israela amyu sha ni yawng a matu awng padang rai nga ai. Dai ni anhte langai hpra a matu, Yehowa gaw kaja wa awng padang rai rai yang, anhte dinghku a matu, Yehowa gaw awng padang rai wa na. Dinghku langai hpra, langai hpra a matu, Yehowa gaw awng padang she jet ai rai yang, sha ni yawng a matu awng padang gaw Yehowa rai wa na re. Ya ndai daw kaba 17 hpe yu ai shaloi, anhte hpa mu lu ai i, nga yang, hpyen hpe sa gasat ai gaw, Yawshu ningbaw na gasat ai rai nga. Rai timung, awng padang hpe jaw lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang re. Nlung hpe kayat ai gaw, Mawshe rai nga ai. Rai timung, nlung kaw na hka shapru jaw lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni anhte gumhpraw lu yang, hpa si gade hpu ai si rai timung, anhte lu mari sha ai. Rai timung, hkam kaja lam hpe jaw lu ai gaw, Karai Kasang hta lai na kaga n nga ai. Ja gumhpraw hpe na n-gun hte, na machye machyang hte, nang grai mung grai lu tam la na re. Rai timung, myit pyaw ai lam hpe jaw lu ai gaw, Yehowa Karai Kasang sha re. Daw kaba 17 hpe anhte hti mat wa shaloi, hpang jahtum, kahpu kanau shawng nnan gasat ai majan, Israela amyu sha ni a matu shawng nnan a majan rai nga ai hte maren, hpang jahtum gaw hpa tsun ai, Yehowa gaw da, ndai Amalek hpyen ni hpe da, prat dingsa gasat na re. Myit ngai tsun sai, Amalek ngu ai gaw Esau a aru arat ni rai nga ai. Esau ngu gaw Chyum laika gaw kadai hpe tsun ai? Wenyi hpe malap ai, hkum shan hpe marit ai, galai sha kau ai, hkum shan hpe tsun ai rai nga ai. Ya Israela amyu sha ni gaw Yaku a aru arat ni, wenyi chyeju lu ai wenyi hpe tsun ai. Dai majaw wenyi hte hkum shan a ra sharawng ai lam gaw n bung ai re majaw, galoi mung wenyi hte hkum shan gaw n gasat na re, gasat nga na re. Rai timung, dai lahkawng gasat ai lam gaw awng padang jaw lu gaw kadai, anhte a machye machyang n-gun atsam n re, kahti galai hti gaw lawm nga, nye a myit masin gaw, nye a hpaji hta gumrawng nga na ngu n tsun ai. Nye a myit masin gaw, nye a n-gun atsam, nye a ja gumhpraw kaw gumrawng nga na ngu n tsun ai. Nye a myit masin gaw Yehowa hta gumrawng nga na re. ချစ်သောညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့၊ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာမှာ စစ်ကို ယောရှုက ဦးဆောင်ပြီး တိုက်နိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အောင်မြင်ခြင်းကို ပေးတာက ဘုရားသခင် ဖြစ်ပါတယ်။ မောရှေက ဒုတ်ကိုင်ပြီး ကျောက်ကို ရိုက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျောက်ထဲက ရေကို ထွက်စေတာက ဘုရားသခင် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အသက်တာမှာ ပိုက်ဆံရှိရင် ဘယ်လိုဆေးမျိုးမဆို ကျွန်တော်တို့ ဝယ်စားနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျန်းမာခြင်း ဆုကျေးဇူးကို ပေးနိုင်တာက ဘုရားသခင်ကလွဲပြီး အခြား မရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ အသိဉာဏ်၊ ကျွန်တော်တို့ ခွန်အားနဲ့ နာရီများများလုပ်ပြီး ပိုက်ဆံအများကြီး ရှာနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းကို ပေးနိုင်တာက ဘုရားသခင်ပဲ ရှိတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ အသက်တာမှာ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘာလဲ၊ အောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ အသုံးပြန်ဖတ်တဲ့အခါမှာ ဆာလံ 34 မှာ ကျွန်တော်တို့ တွေ့တယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ စိတ်နှလုံးဟာတဲ့ ပညာမှာ မူတည်ပြီး ဝမ်းမြောက်မယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ စိတ်နှလုံးဟာ ကျွန်တော်ရဲ့ ခွန်အားမှာ မူတည်ပြီး ဝမ်းမြောက်မယ်လို့ မပြောဘူး။ ကျွန်တော်ရဲ့ စိတ်နှလုံး၊ ကျွန်တော်ရဲ့ အသက်တာဟာ ဘယ်မှာ မူတည်ပြီး ဝမ်းမြောက်မယ်။ ဘုရားသခင်မှာ မူတည်ပြီး ဝမ်းမြောက်မယ်။ ဒီ အာမလက်ဆိုတာက ကျမ်းစာမှာ ဧသောရဲ့ အမျိုးနွယ်တွေ။ ဧသောဆိုတာက ဘုရားသခင်ရဲ့ ကောင်းကြီးကို ကုလားပဲဟင်းနဲ့ လဲစားတယ်။ လောကအရာနဲ့ လဲတယ်။ လောကဇာတိကို ဆိုလိုတယ်။ အစ္စရေးမျိုးဆိုတာက ယာကုပ်ရဲ့ အမျိုးနွယ်တွေ၊ ဝိညာဉ်ဆုကျေးဇူး။ ဒါကြောင့် အဆုံးမှာ ဘာပြောလဲ။ ဘုရားသခင်ဟာတဲ့ အာမလက်လူမျိုးတွေနဲ့ ကမ္ဘာကုန်တိုင်အောင် အမြဲတမ်း တိုက်ပွဲဝင်မယ်။ ဝိညာဉ်ရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒနဲ့ ဇာတိပကတိရဲ့ လိုအင်ဆန္ဒက အမြဲတမ်း ဘာလဲ။ ပဋိပက္ခဖြစ်မယ်။ အမြဲတမ်း တိုက်ခိုက်နေမယ်။ ဒါပေမဲ့ မပူပါနဲ့။ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဘာလဲ။ အောင်လံဖြစ်ပါတယ်။ Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a asak hkrung lam hta, anhte hpa mung gaw kalang kalang i, anhte hkrai anhte gumrawng nna, ngai lu galaw ai, ngai lu shabyin ai, i, Chyum hpyi ting n ra ai, Chyum laika n chye ting n ra ai, byin nga le taw, i, rai nga le taw, i, rai na re, rai timung, mayat tsun ai hte maren, anhte Israela amyu sha ni zawn n malap ga. Yehowa sha anhte hpe awng padang jaw lu ai wa rai nga ai. Na la lu ai Chyum laika kaw mahta nna yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, dai chyeju.